Georges nageait doucement dans les eaux bleues de l'océan mystérieux, ses yeux grands ouverts de curiosité. Il portait son turban jaune moutarde qui flottait comme une méduse, et son écharpe rouille ondulait derrière lui. Soudain, il vit une grotte cachée couverte d'algues scintillantes, et un doux éclat en sortait, comme un arc-en-ciel sous l'eau. À l'intérieur, Georges trouva un panier rempli de fleurs marines magiques qui brillaient de toutes les couleurs. Ces fleurs pouvaient être peintes pour créer de belles histoires, mais il y en avait juste assez pour ses amis. Brave et gentil, Georges décida de les partager équitablement, car le partage rendait tout plus joyeux. « Je vais trouver Lila et Finn pour diviser cela juste », murmura-t-il en souriant. Il rangea le panier dans son sac et nagea vers les récifs coralliens, où un chant de sirène l'attira doucement. Georges arriva au récif coloré, où les coraux roses et oranges dansaient avec le courant d'eau. Il entendit un rire cristallin et vit Lila, sa petite amie sirène, qui tournoyait gracieusement. Ensemble, ils aimaient explorer et chanter des chansons simples sur les trésors cachés de l'océan. Georges montra le panier à Lila et ses yeux s'illuminèrent comme des étoiles de mer. « Partageons-les avec Finn, pour que tout le monde en ait un peu », dit-elle joyeusement. Ils décidèrent de nager vers la forêt d'algues, où Finn jouait souvent pour diviser les fleurs marines en parts égales. En chemin, ils sentirent une brise sous-marine parfumée aux bulles sucrées. Lila pointa une algue brillante qui menait droit à l'endroit secret de Finn. Un petit pas vers leur aventure partagée. Dans la forêt d'algues vertes et ondulantes, Georges et Lila trouvèrent Finn qui sautillait avec enthousiasme. Le dauphin gris au sourire large les salua d'un tourbillon joyeux et ils formèrent un cercle amical sous l'eau. Le soleil filtrant à travers les vagues réchauffait leur cœur curieux. Ils sortirent les fleurs marines du panier et les comptèrent ensemble, une par une, pour s'assurer que chacun en ait le même nombre. Georges peignit une petite fleur avec ses couleurs de mer et ils chantèrent une mélodie douce pour célébrer. « C'est plus beau quand on partage juste », dit Finn en clignant de l'œil. Le trésor était maintenant divisé équitablement et une lueur magique illumina leurs visages. Ils nagèrent vers une clairière de sable fin pour créer des dessins ensemble, marquant la fin heureuse de leur quête. Dans la clairière de sable doux, Georges, Lila et Finn étalèrent leurs fleurs marines peintes comme un tapis arc-en-ciel. Ils dessinèrent des histoires d'aventures océaniques, riant des motifs colorés qui prenaient vie. La nuit tombait doucement, mais leur lumière partagée chassait toute ombre. Georges chanta une berceuse calme et ses amis joignirent leurs voix en harmonie. « Merci pour ce beau partage », dit Lila en serrant la main de Georges. Finn fit un saut joyeux, éclaboussant des bulles étincelantes autour d'eux. Ils s'allongèrent sur le sable, regardant les étoiles de mer briller au-dessus. L'océan murmura une bonne nuit paisible, et ils s'endormirent avec des rêves de nouvelles explorations amicales, le cœur rempli de kindness et de joie partagée.